umuhari w'inyeshamba AFC M23 uragiriza FARDC ndetse na Wazalendo gufata ku nguvu no kwica rubozo abene gihugu wo muri Makobora. Ibi bikaba bitanga kuvuga kuri no munsi w'inkerezo rya 31 Kigarama umwaka w'ibihumbi 2025 tugenda dusoza uno mwaka. Makuru ni menshi mu gisagara ca Uvira, imigwani yacabandanije mu bice bumwe ndetse no kuri poro ya Karundu. Ibintu ntabwo vyoroshe ntibisanzwe. Nagenda babwire yuko muri kino kiganiro tugiye kurabira hamwe na cyane turaza kwibanda ibiko biravugwa muri Makobora. Benshi bariko baravuga yuko Makobora inyeshamba zoba zayisubije mu minwe, ariko nico gihe nako kanya kugira dushobore kuyaga neza na neza ibiri muri Makobora. Ariko imbere yuko twinjira mu kiganiro cacu nyezina, kiganiro gito cyane tugiye kuyagamo, manzi ndabifurize umwaka mushasha mwiza, umwaka w'ibihumbi 2026, umwaka ugaburika na kabiri, umwaka w'imigisha, umwaka w'imihezagiro, umwaka wo kuronkamwo vyose mwifuza mwebwe mwese mudukurikirana aho muherereye hose. Nuko ntafise ivyo nobakwiza, nobasavye imikasho zanyu mwese kugira ngo sobore kugira ico ndababwiye, kuko muri abantu bacu no mwaka twabanye neza, mwatubaniye neza, ndetse mwadufashije muri byinshi bigiye bitandukanye. Buri abatuguriye amazi, abadufasha mu ma equipe matwagiye turakenera, abo bose rika tubashimire cyane. Twizere yuko Imana mushobora byose izokomeza kubakorera ikibereye, maze ikomeze guheza sinovuga yuko ari kiganiro kigiye guheza no mwaka 2025, kuko ndashobora gufata n'undi mwanya bivanye n'amakuru ahari maze nkayabashikiriza atakibazo na kimwe. Je mugiye kubana kwa runo rubuga ni Kodi do Black. Rero abantu mukurenye kuri Kodi Entertainment ya mbere, laba ko mwamazi gukora subscribe, umwaka ntuhere mutarakora subscribe, hamufye no gakengeri kugira ngo ikiganiro cyose giye kumuzohore muba mu bambere bakirose. Yesi nko bisanzwe nayivuze mu ntangamarara yuko tugiye kuraba neza na neza ivinyeshamba ziriko ziragiriza FARDC ndetse na Wazalendo. Mu gatondo kuno munsi niho uno muhari w'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda AFC M23 RDF wazindura usohora itangazo novuga ko ridasanzwe ubicishije ku nyeshamba nkuru yayo ijeje vya politike. Bertrand Bisimwa asanze nyene avuka muri ako gace ka Makobora, aho FARDC na Wazalendo bagirizwa gufata ku nguvu abamama, abakenyezi, abigeme ndetse n'abana bataruzuza imyaka 18. Ibindazi yuko abenshi mukurikirana zino mbuga mwagiye mubibona ahagiye hatandukanye. Ibi zino nyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda zivuga yuko byoba byabaye kugenekerezo rya 29 igihe zino nyeshamba zambugwa kano karere ka Makobora zirinze kuraswa bikomeye. Izi nyeshamba zo zikaba zivuga yuko zitigeze zirasana ngaha muri Makobora, ahubwo zahavuye ari uko zibishatse cyane mu kubahiriza amasezerano ya Gahengo. Ibi nivyo inyeshamba zagiye ziravuga muri iri tangazo zasohoye. Ariko imbere ko ninjira mu vy'izi nyeshamba zavuze zadumye ku rutoki, reka manzi ndabibutse uburyo zinyeshamba zavuye muri Makobora. Abo twabanye mu biganiro byacu twaraberetse amafoto n'amavideo y'ingene inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda zaguye muri Makobora ko mu buryo budasanzwe, ndetse zarashwe zirapfa kabisa atambabazi nimwe zigiriwe. Ibindazi yuko twagiye turabibereka. Rero uno munsi zino nyeshamba zo zivuga yuko zavuye ngaha muri Makobora atamigwano irinze kwaba. Ariko si ivyo nje gutebako, si ivyo nzo gushira ku mwanya, ariko reka turabe ibino bintu zino nyeshamba ziriko ziragiriza FARDC ndetse na Wazalendo. Mu byo bagiriza barabagiriza gufata ku nguvu, kwiba, gushurashuza abana badakwiye imyaka 18. Biboneka neza yuko ari ibintu byateguwe n'izi nyeshamba kugira zisevye cyane zirika makungo yuko kino gisirikare cya Kongo ibyo kijeje ari gufata ku nguvu no konona abana batarakwiza imyaka y'ubukuri. Aho mbere mu itangazo ryasohowe na Bertrand Bisimwa yimanze yongera aremeza yuko ibitaro vya Makobora vyuzuye inkomere z'abagore basambanijwe na FARDC ndetse na Wazalendo mu gihe M23 yari havuye. Rero murumva yuko ari imitego canke amatrike n'amatwiyo zino nyeshamba zikoresha kugira ngo zikomeze gusevya kino gisirikare cya leta ya Kongo. Ariko je no vyita nko kumaramara, kuko uburyo bakuwe muri buno buce ntavyo baziga
bari bazi yuko bazohaguma, ariko bahuye n'inguvu nyinshi za FARDC bashobora kubomora muri buno buce. Rero abantu muvyumvirize mwumve yuko zino nyeshamba zitigeze ivyo ziriko ziravuga bitigeze biba atanaho vyakabaye. Betrabis mwo bavuga yuko ngo yarazi yuko aba basirikare bari baje borinze umutekano w'abene igihugu, ngo kumbe ngo nibo bariko barabasenyera umutekano wabo. Ndazi yuko abantu bakukenye zino mbuga kuva kare novuga ko ari byo biri kubirasirikira, ndetse na abatangwe n'ama propaganda yabo yo kwishira hejuru, aho bavuga yuko iyi makobora yoba yasubiye mu minwe y'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda. Ahubwo nagenda babwire yuko inyeshamba ziri mu gihugu cya Kongo ha mu buseruko ziriko zirabona yimbwa yaboneka umugezi, kuko imigwano iri kiraba bari muri defensive na offensive nimwe barigera bakora. Rero murabizi yuko hatsinda uwataka, rero coalition ya FARDC iri muri attaque zino nyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda zo ziriko zirazibira cyane ziriko ziradefanda, mu gihe FARDC yo yariye Karungu ndetse yari yanasezeranye yuko itegerezwa kwisubiza kino gisagara ca Uvira imbere y'uko no mwaka w'ibihumbi 2025 urangira. Ariko dushobora kwibaza ati FARDC iraje ikore mu masaha ibintu itakoze mu mezi angahe canke mu misi ngahe irangiye, kuko murabizi yuko kino gisagara ca Uvira zino nyeshamba zahingiye kugenekerezo g'9 Kigarama uno mwaka wa 2025. Kugira ubu inyeshamba haciye imisi mike zaravuze ko zavuye mu gisagara, ariko vyabaye byo guhuma amaso amakungu, ntabwo zigeze zisoka ngaha mu gisagara ca Uvira. Rero FARDC reka turindire ibitangaza nk'ivyo Yesu Kristo yakoze, ariko je nta mahigwe menshi nobiha, ahubwo nuko bo kwitegura neza kugira ngo bashobore gukora ibitero bigira hayisita ubundi bwo kuvuga yuko bashaka gufata kino gisagara ca Uvira ava 2026 muri ano masaha make dusigaranye. Ndabona yuko biri kure cyane, ndabona yuko umengo ntivyokunda na bukebuke. Nkuko mubizi muri propaganda zabo n'ubundi propaganda zirabandanya. Murabizi yuko ku bwato bwarashwe muri poro ya Karundu zino nyeshamba zemeza yuko harashwe n'indege zivuye mu gihugu cy'u Burundi n'amadrone y'igihugu cy'u Burundi. Ntibahagarikije ngaho babonye bidatanze feedback. Ikindi kintu bariko baravuga yuko hari ibibombe bigera ku 32 byavuye mu gihugu cy'u Burundi biraswa muri Kamayora, ndetse banahize n'abashobora kukina izo hole zabo. Murabizi yuko twabwiye yuko ari ama script bagira hama bagakina kuri ama propaganda yabo, bemeza yuko ngo bino bisasu cyangwa bino bibombe byavuye mu gihugu cyo Burundi. Ariko abadukurikiranye ndetse narasitse no kuri tele ndabereka uburyo muri Kamanyora hari hameze, ndetse n'ibibombe iyo byariko birapfa. Ndabasubije inyuma gatoyi, umunsi bavuga yuko amabombe ayabaye menshi. Amabombe nuko hari kugenezo ya gatanu nyamba nihenzi, amabombe nuko yava hari mu misozi ya Ngomo, ndetse ayandi akava muri Uvungi. Naberetse impande zose nari ndimo neza nariza ngaha mu Rugombo, kuko baravuga yuko inkoho ariho ziri z'u Burundi, maze ndabereka ni amabombe ariko aratera ava aho yava muri Ngomo ndetse no muri Ruvungi. Byaboneka neza yuko coalition ya FARDC na coalition ya RDF bariko barahana injugujugu z'amabombe. Rero kuba ariko barumva zino propaganda ntibazishire ku mutima, ni kubambika ibara FARDC ndetse no kwambika ibara igihugu cyo Burundi. Sinagombye kubarambira, sinagombye kubabwira byinshi, ariko reka nkundi ndabasezere ndabikibanure. Kumbure reka turindiririre kwinjirana mu mahoro n'umutekano uno mwaka wacu, uno mwaka wo kwishugwa w'ibihumbi 2026 tuzongera guhuramo mwese turi bazima. Shimwe cyane byimva mutima mwebwe mwese mukomeza kutwirika urukundo rudasanzwe. Turongera mu bindi biganiro byacu. Bye bye.